Yo! Matamo gid nga salamat, Ma'am Lynn Panganiban. Wish ko si mo, ma'am. Mayo lang lawas kag gold health lang pero may kag Merry Christmas and advance happy birthday. Okay, matamo gid salamat si mo, Ma'am Lynn Panganiban. Kasi mo nga pag-share sa imong mga blessings. Yes. Sa maabot na yung mga birthday, good health na pero may Merry Christmas and advance Happy New Year. Yes. Salamat gid sa imo Ma'am Lynn Panganiban sa tag mo sa amon sa rice kag ang groceries kag more blessing to come kag halong kapermi kag advance happy birthday Merry Christmas. Okay. Let's go. Damo, bigyan na salamat, Ma'am Lynn Panganiban, sa pumasok sa amo, no? More blessings to come and God bless always. Merry Christmas, ma'am, kag advance happy birthday. Kag advance Happy New Year. Gabay pa, gaan pa mo sa husband mo nga madamo nga powers. Na-appreciate kita tama, no? Thank you, Gid. Happy birthday na nagaan subong. Thank you very much, Ma'am Len, thank you gid sa imong nga Paskwa. Salamat gid. Merry Christmas and advance Happy New Year. Thank you gid Ma'am Len. God bless you. Ay, shout out talaga kay Ma'am Lynn Panganiban. Ma'am, thank you sa ka-foods, sa bugas. Merry Christmas sa iyo, ma'am. Tabi sa pamilya mo. Gabay pa, ma'am. Pray ko nga halo ka permit. Tagakan ni Lord sa ang mayo nga blessing. Kag may lawas. Ma'am, thank you. Again, Merry Christmas.